Bismillahirrahmanirrahim. Dzu tomaraini kang anduweni kemul loro, kang duwe kemul loro. La yubahu kang ora den peduli sapa lahu Uwais Al-Qarni mutanazzirun hale sarungan sapa Uwais zero saufin kelawan sarung tasawuf waridain lan selendang warida saufin lan selendang wulu majhulun kang ora den kawruhi fi ahlil kang ora den kenal fi ahlil ardi ing dalem ahli bumi, orang den kenal ing dalam masyarakat ma'rufun, tapi den kenal sapa Uwais fi ahli samai ing dalam ahli langit atau para malaikat. Uwais Al-Qarni ini majhulun fi ahlil ardi, dia sama sekali tidak dikenal di bumi, masyarakat tidak kenal padanya, tidak dikenal di tengah-tengah masyarakat, cuma ma'rufun fi ahli sama, dia sangat terkenal, sangat populer di kalangan para malaikat. Lau aksama lamun sumpah sapa Uwais Al-Qarni alallahi ngatasi Gusti Allah la abarro muga yaktim bagusna sapa Allah qasamahu ing sumpahe Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni ini meskipun dia tidak terkenal sama sekali di bumi, jika dia bersumpah kepada Allah, pasti sumpahnya akan menjadi kenyataan, akan dikabulkan oleh Allah. Ala ilingo wa inna tahta mangkabahu lan sak temene ing dalem isore pundake Uwais Al-Qarni al-Aisa roh kang kiwa lumatan utawi sak delmo baido kang putih ala ngertiyo wa anahu lan sak temene Uwais Al-Qarni ku ida kana nalikane ono apa yaumul kiamati dina kiamat kila moko den critakno lil ubadi maring pira-pira kaulo kila den omongno lil ubadi maring pira kaulo udkhulu mlebu sira kabeh aljannata ing swarga. Ciri-cirinya Uwais Al-Qarni ini di bawah pundaknya yang kiri itu ada tanda putih sebesar koin. Ida kana yaumul qiyamah kila lil ubad udhulu al jannah. Besok di hari kiamat itu para hamba itu dibilangin oleh Allah, seluruh para hamba itu tahu karena Allah itu yang berkata. Allah berkata pada para hamba yang ada di hari kiamat itu, udhulu al jannah. Artinya Uwais Al-Qarni ini di hari kiamat nanti itu bisa mensyafaati sebagian orang-orang yang beriman. Wa yuqalulan den ucapno li Uwais maring Uwais Al-Qarni kif mandeka sira fasfa. Jadi Uwais Al-Qarni itu di hari kiamat nanti itu oleh Allah diperintahkan untuk mensyafaati sebagian orang-orang mukmin. Fayashfa'ahu Allah fayashfi'a mongko nyafaati hu ing Uwais sapa Allah Gusti Allah fi misli ada di Rubai'ah ing dalam sepadane bilangane kabilah Rubai'ah wa Mudhar lan kabilah Mudhar. Jadi
Uwais Al-Qarni itu saking hebatnya Uwais Al-Qarni itu besok di hari kiamat itu bisa mensyafaati oleh Allah, diberi izin bisa mensyafaati orang-orang yang beriman itu sebanyak kabilah Rubai'ah dan kabilah Mudhar. Ya Umar, hei Sayyidina Umar wa ya Ali lan Sayyidina Ali. Itu Nabi berkata demikian kepada Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali dan ceritakan seperti itu. Wahai Umar dan Ali, Uwais Al-Qarni itu besok di hari kiamat itu kan, itu sabda Nabi ke Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali, besok di hari kiamat bisa mensyafaati orang-orang yang beriman sebanyak kabilah Rubai'ah dan kabilah Mudhar. Ida antuma nalikane ono sira kabeh lakoi tama lakoi tuma iku kepethuk sira kabeh. Maksudnya Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali bu ing Uwais Al-Qarni fatruba mongko njaluk sira Umar lan Ali ilaihi maring Uwais Al-Qarni jaluk sepuro astaghfiru hale jaluk sepuro sapa Uwais Al-Qarni lakuma maring sira kabeh. Allah Gusti Allah lakuma maring sira loro kabeh. Terus Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali oleh Nabi diperintah, Umar dan Ali, besok jika kamu bertemu dengan Uwais Al-Qarni maka mintalah doa kepada Uwais Al-Qarni agar dosamu diampuni oleh Allah. Itu bisa kebayang seberapa hebatnya Uwais Al-Qarni hingga Nabi itu berpesan kepada Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali, wahai Umar dan Ali, jika besok kamu berjumpa dengan Uwais Al-Qarni, kamu mintalah doa kepada Uwais Al-Qarni agar dosamu diampuni oleh Allah. Sekelas Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali disuruh meminta doa pada Uwais Al-Qarni oleh Nabi. Wa dzakara lan nutur sapa Abu Hurairah lan nyritakno sapa sahabat Abu Hurairah ing Uwais Al-Qarni nyritakno fil hadisi ing dalem siji hadis. Cerita ini adalah hadis dari sahabat Abu Hurairah. Wa fi hadisin akhir lan ing dalem siji hadis akhir kang wene. Dan di hadis yang lain Nabi itu bercerita anna Rasulullah, sahabat Hurairah bercerita anna Rasulullah saat ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukola dawuh sapa Kanjeng Nabi yakunu ono bakal ono iku fi ummati ing dalam umat ingsun sapa warajul wong lanang yuqalu kang den ucapno lahu kadhi rajul sapa Uwais Al-Qarni. Di dalam hadis yang lain Abu Hurairah, sahabat Abu Hurairah bercerita bahwa Nabi itu bersabda, akan ada di tengah-tengah umatku seorang laki-laki yang bernama Uwais Al-Qarni. Yadhuluh hale masuk, yadhuluh melebu fi syafaatihi dalam syafaati Uwais Al-Qarni opo ada Rubai'ah sejumlah bilangane kabilah Rubai'ah wa Mudhar lan Mudhar. Akan ada di tengah-tengah umatku seorang laki-laki yang bernama Uwais Al-Qarni, dia bisa mensyafaati umatnya Nabi, ada Rubai'ah sebanyak kabilah Rubai'ah dan kabilah Mudhar. Lau aqsama lamun sumpah sapa Uwais Al-Qarni Allahi la abarrahu, sama dengan yang di atas, jika dia bersumpah kepada Allah pasti sumpahnya akan dikabulkan oleh Allah, akan menjadi kenyataan. Faman laqiyahu, faman moko sapa wonge laqiya kang kepethuk sapa man hu ing Uwais Al-Qarni. Ba'di ing dalem sakwise ingsun fal yakra mongko maca sapa man hu ing Uwais hu moko
maca sapa man hu ing Uwais Al-Qarni mini saking ingsun assalama ing salam. Jika ada orang yang bertemu dengan Uwais Al-Qarni sesudah aku wafat, itu Nabi bersabda demikian, wahai umatku, jika salah satu dari kalian berjumpa dengan Uwais Al-Qarni setelah aku wafat, falyaqra'hu minni assalam, maka sampaikanlah salamku ke Uwais Al-Qarni. Sumasuila nuli den takoni sapa Nabi an alamati saking tanda-tandane Uwais Al-Qarni. Lalu sahabat itu bertanya kepada Nabi, wahai Nabi, seperti apa ciri-cirinya Uwais Al-Qarni itu? Faqala, maka jawab sapa Nabi, huwa utawi Uwais Al-Qarni ku rajulun wong lanang ashabuh kang abang rambutnya ashaluh kang biru meripati duto maro ini kang anduweni kemuluru yado ini kang putih kalur karun. Ciri-cirinya Uwais Al-Qarni yaitu ya seorang laki-laki yang rambutnya merah, matanya kebiru-biruan, dia hanya mempunyai dua sarung yang putih, lahu umun, lahu itu kan di Uwais Al-Qarni umun utawi ibu, dia mempunyai seorang ibu, tidak mempunyai ayah. Wakot kanalan teman-teman ono lahu kan di Uwais Al-Qarni opo bayadun putih ing dalem isore bundai, di bawah pundaknya sebelah kiri ya, itu ada tanda putih sebesar lum'ah, sebesar koin. Fada Allah azza wa jalla, fada mongko jaluk sapa Uwais Al-Qarni Allah ing Gusti Allah azza wa jalla, fadhaba mongko ngilangi sapa Allah hu ing bayad anhu saking Uwais Al-Qarni illa migdarod dinar, kecuali sebesar dinar awidero. Awidir tadi tahu dirham. Tadi Uwais Al-Qarni ini sabdanya Nabi, dia terkena penyakit belang, badannya itu penuh dengan bintik-bintik putih, tentunya penyakit baros. Penyakit baros itu badannya itu banyak bintik-bintik putihnya. Pernah Uwais Al-Qarni itu berdoa kepada Allah, minta kepada Allah supaya penyakitnya itu, penyakit badannya itu disembuhkan. Akhirnya oleh Allah penyakitnya disembuhkan ila migdar dinar, hanya tinggal sebesar koin dinar atau dirham yang berada di tepat di bawah pundaknya yang kiri. Layu buhu kamor layu bahu kang ora peduli sapa lahu Uwais Al-Qarni. Majhulun fil ardi, sama dengan tadi yang di atas, ma'rufun fi sama, dia tidak terkenal di bumi tapi di langit sangat terkenal. Wakana lanten lan ono lanten temu, wakana lanten temu apa, wakana lan ono apa kelakuan iku kod balago teman-teman banget no min syiddati khumulihi saking banget nyamari Uwais Al-Qarni wa nihayati dha'fihi lan pungkasane lan puncake lemai Uwais Al-Qarni. Anan nasa sak temene apa sing ana anan nasa sak temene menungso iku kadung ana sapa nas iku yaskhuruna, iku yuskhiruna padha ngenyek sapa nas minhu saking Uwais Al-Qarni, wis tahziuna lan padha ngguyu sapa nas bihi lan Uwais Al-Qarni. Bahkan Uwais Al-Qarni ini di bumi itu sering dihina, sering direndahkan. Wa yu'dzunahu wa yu'dzuna lan ngelarani sapa nasu ing Uwais. Wa yaruna nah lan ora sapa nasihi ing dalam Uwais ahliyatal khaddai ing ahli kebujuk, wa talassusi lan maling. Dia di bumi justru oleh manusia dikenal sebagai orang yang selalu
diakali, selalu dibodohi. Watala Susi terkenal sebagai pencuri. Jadi Uwais ini di dunia itu sangat hina, sangat hina. Dia terkenal sebagai orang yang tukang pencuri. Wayan sabuna lan bangsa no sapa nasu ing Uwais Al-Qarni ila dzalika maring mengkono talasus Hodda. Di dunia Uwais Al-Qarni ini sangat terkenal sebagai pencuri. Seorang Hodda itu seorang yang sering membodohi orang lain, jelek sekali di dunia itu. Pakot rugi moko teman-teman dan cerita no vidali kain dalam mengkono intisab ana usah temne kelakuan iku defa'a aweh ilaihi maring Uwais Al-Qarni sapa ba'du fuqaha ba'du fuqaha Kufati, sebagian ulama fikih tanah Kufah saubaini ing klambi loro. Bukan alan ono sapa Uwais Al-Qarni ku yujalisu lungguh sapa Uwais Al-Qarni hu ing saubaini. Fangkota mongko medhot sapa Uwais Al-Qarni an majlisihi saking tempat lungguh Uwais Al-Qarni li ajlil aro karena arah-arah winodo. Farodah mongko balekno sapa Uwais Al-Qarni huma ing saubaini alaihi ingatasi ba'dun. Dan Uwais Al-Qarni itu pernah di tanah Kufah, di daerah Kufah itu sebagian ulama fikih itu memberikan dua pakaian, dan oleh Uwais Al-Qarni itu pakaian itu dibuat tempat duduk sebagai alas duduk. Fangkotaan majlisi lajil umroh farodahuma, karena pakaian diberi pakaian dibuat untuk alas duduk, akhirnya pakaian itu diambil lagi, ditarik dari tempat duduknya, diajil umroh untuk menghina. Akhirnya oleh Uwais Al-Qarni pakaian tadi dikembalikan lagi kepada orang yang memberi. Badaan akhdihima dalam sawise yento ngalap sapa Uwais Al-Qarni ing saubaini, setelah diambil pakaian tadi terus dikembalikan lagi minggu saking wadun. Maka lan dawuh sapa Uwais Al-Qarni anana saya guluna min aina lahu. Anana sasa min iku ya guluna padha takon sapa nas min aina lahu. Min aina saking endi. Lahu kadhe Uwais hadani saubaini utawi iki, lahu maring Uwais hadani saubani utawi iki pakaian loro taro kang weruh sira man ing wong hodha kang ahli ngakali sapa manalihima ing atasi saubaini. Pokoknya selalu dihina lah. Uwais Al-Qarni selalu dihina. Dia terkenal sebagai seorang pembujuk. Wakana lan ono sapa Uwais Al-Qarni fidalikal waqti ing dalem mengkono-kono waktu iku jali sulungguh sapa Uwais Al-Qarni fuqaha ing para alim fikih wa yadhurulan terkenal sapa Uwais Al-Qarni linasi kadhe menungso. Kejadian itu sangat terkenal. Wadzalika utai mengkono-mengkono majalis iku qabla yu'rafa sadurunge den kenal sapa Uwais Al-Qarni bi rifatil qadri kelawan luhuri derajati, bi rifatil qadri kelawan luhuri derajati, wa jalalatil khatri lan agungi pangkate, wa tanwi lan ngasorno hu ing Uwais Al-Qarni sapa Umar
Sayyidina Umar radhiyallahu anhu bihi kelawan Uwais Al-Qarni alal mimbari ngatasi mimbar. Bahkan Uwais Al-Qarni itu pernah, bahkan Sayyidina Umar itu pernah dalam satu khutbahnya di atas mimbar itu pernah menceritakan Uwais Al-Qarni. Falamma ra'a mongko semangsane weruh sapa annas sasaken manungsa iku kot arafu. Teman-teman kenal sapa nas halahu ing keadaane Uwais Al-Qarni harobah mongko melayu sapa Uwais Al-Qarni anhum saking nas. Uwais Al-Qarni ini baru dikenal sebagai wali yang sangat besar. Sebagai wali besar itu setelah Sayyidina Umar itu pernah dalam satu khutbahnya itu menceritakan Uwais Al-Qarni. Itu baru para manusia waktu itu kepingin kenal, kepingin tahu, kepingin berjumpa dengan Uwais Al-Qarni. Nah, ketika manusia waktu itu sudah tahu tentang Uwais Al-Qarni, bahwa Uwais Al-Qarni oleh Sayyidina Umar itu diceritakan adalah seorang wali yang sangat agung, itu manusia itu berbondong-bondong ingin berjumpa dengan Uwais Al-Qarni. Cuma Uwais Al-Qarni tidak mau berjumpa, selalu menghindar. Haroba anhum. Wastaghfilan nyamar sapa Uwais Al-Qarni minhum saking nas. Dia selalu menghindar dari manusia. Walagi salan nganggo sapa Uwais Al-Qarni amroh ing perkara ni Uwais Al-Qarni alaihi ngatasi nas bi ayat til ibili kelawan tukang angon unta wa ghairu dzalik lan liyane mengkono-mengkono ya ayatul ibil. Dia menyamar sebagai penggembala unta dan lain-lain. Terkenal dia selalu menyamar sebagai penggembala. Wakila li Umar